Bienveni pou enn nouvo video de Nou Lakwizinn. Azordi, nou pou propoz zot enn bon lantre ki nou tou kontan manze, enn bon aki enn poule. Reste branse. Pou aki enn, sof delwil, frir krevet avek inpe disel e dipwav pou 2 a 3 minit. Answit, frir blan poul avek inpe disel e dipwav pou anviron 6 a 8 minit. Pwi, frir lisou, karot, enn kwiyer lay, zinzam ekraze, sanpiyon e melanze. Inpe disel, inpe dipwav, azout inpe lake zwayon, pwi met krevet, poul frir. Answit, azout enn kwiyer sos pwason, enn ti kwiyer siaw nwar e melanze. Prepar lapat avek enn tas lafarinn, 2 kwiyer cornflour, inpe delo ek enn pinse kouler. Answit, met rice paper tranpe dan delo fre pou 3 segonn. Pwi, azout garnitir e ferm li. Pwi, sof delwil, pas aki enn dan lapat e frir anviron 3 minit ziska li dore. Donk, enn aki enn poule, li bien sinp ek fasil a prepare, kouma zot inn trouve dan sa video la. Pa bliye like ek partaz nou video, ek like ek follow nou paz Facebook, Nou Lakwizinn.